Bala edebiyatqa pek öyle meraqnen baqamız, pek sevemiz bala edebiyatını ve eñ birinci böyle bir yazıcı, bala edebiyatınıñ yazıcısı, elbette ki, Nuzet ağa. Pek emekçi. Aynı vaqıtta istidatlı bir insan, insanperver insan. Ağ degirmenci, canım közüm degirmenci, İnce yufqa da beller seni de olsun, alçıq boğdayım. Olur, canım, olur, uluqlar suya dolur, Nevbeciler razı da olur, boğday unu olur.